Hello bayaro khungkaham sabo sabo satang thokjakbai ano sati angke tini satang songai sanai muya keran age muito keran dok pen keran dok atu keran dok duai songai sanai sini tiprasa chamung satang ta manai keran ni satang sabo sabo sana mosong comment play sati ang tini satang songnai aitong satang songai tongo tamo rokhangro mulai keran pen keran athuk keran wakire keran oke tas kamu habor su pukur keran pantok oke tas kamu muya keran oke ani tini fungni satang mui ang belai kena satang thoksak ro satang go saking renan bagi sikongo sobori sinai ta thokkai satang go sing hasing toksa kiri khai ko temo motom sinai ta buke sini tiprasa rong chamung som sanai nai gana som desa sanai nai gana som sanai nai sinai tabu gake aswk thokna no bahai mo ma marung tongha thoksuka ani satang songmani sabo ko satang thokjakbai comment khlai sadi ang haije satang thokjaknai rok angke to sasinai ke favorite sin tiprasa rok khakhayo jotono satang no thokjagan hanai ingke ang mai tabuk sasinai tini ni bagai tini fungni bagai asungno